ngasi yamna kuiraba haukraba matamgi wari athapa khungang amada singya nakna taba lamdam amada mi masingsu yamna taramdi yamna nungsi sanana laiminaram ingna signa tapna khunda laita aduna lairam khungang adugi ahal lamal sing oja lai guru gumlaba ahal lamal sing makhoi khungang adugi miyamga loina duna mifam ama famnaba haidana laikai khungang aduda lairiba naha kharada pauselami khulladugi naha singaduna laikai khulladugi yomthong khodingda sangduna miyam punbagi wari singado sandoklamki asumna numit aduma haukraba matung mathangi numit aduda laikai sangle lampakta khulladugi ahal lamal sing makok thangba singsu yauduna khulduda lairiba miyam singa loinaduna mifam ado famlam mifam aduda masak naiba ahal lamana kunja miyamda asumna hairam ngasi aina khullasida laibiriba miyamda aina haijaningbari aikhoi pumna ngasi phawba aid apal laitala nungsi sanana laiminarakle khana sainaba yauduna amana amagi mateng pangnaduna hingminari ngasi su adumak sathok phokthok haibado awat pa leitana ngasi su aikhoi khunja miyamgi puksel sengba honaba kanjaba sida kullasibu konbiriba ibada uibenda wamadi lairemba lairembi makhoina aikhoi hona zaman suja nomjaba sibu humang mamal tana hingba pamjaba sibu mapu mahang su ubiduna awara pal henbiri marak asida aina thamjaningba wafamdi haujikti laibiriba ikhoi yimangda lengsinduna lairiba phamnaiba asigasu tanajari madudi aikhoi gi ipa ipu singi hangtaktagi ngasi phawwa nungsi sanana laiminarakpana kongang asibu hena sakhutnaba hena oiraknabagi damak khulsida lairiba aikhoi ngasi mifam phamliba lampak asigi tainabada kaithel achauba ama sajagan masi sadoribagi maramdi aikhoi gi pothok khungang asida thajaduna pothok sariba sana thaknaba sena sanaba hiram khodingmak potchai sing yonba yagan aduga kaithel asigi mamingna nungsi kaithel haidana mingtholagan amadi khulsigi miyamnasu isai sagi laijaba shell khara khaigat naduna kaithel asi saba matamda mateng pangbiu asi haiduna praja miyamdo wahayadu thamlaba matungda mifam ado magi oiba pukningi mot kayasu harang nuaina phongduknaram asumna mifam ado hena pung phaba amasu oigi matam kharge tungda kaithel ado saba pumloi loi siladuna kaithel adu nungsi kaithel haina mingtholaduna kunja miyamna sangara nungsi kaithel ngasiri nongmagi sakhwalaktuna atopa khungangdagi laktuna fawba po chai leiba laknaram asumna khungang adu nungsi kaithelna singkhalam amadi thangnaba khungang kayada tariba miyoi singnasu hena nungsinaba asetpa acho mariama sangbalaki yamna ingna signal leki khungang asida laikai asimakteda poksabi laisabi sanuama mamingna kondo laikau mahak laikai khungang asida pukpan laikai kullasida chawbani kondolai laikai miyamna ngangnai saknai sonai pakhang kayana kalaknai mahaki masak matau fajaba wang chawa sungphiran chaba lamcha chajat phajabada laikai tu lairiba naha ahal singna mahakpu nungsina luna sana taubiram kondolai puksel chawi minungsi sawi shubano mayamna kalli ayumda phanek phi saduna phi salon cha tauduna nungsi kaithelda mahakna sajaba phirol singadu yonduna imung munung purab nong mata laisabi ama oibagi masung mamanibi mayamga loinaduna koiba langba haibado thoina khangjedrab maduda mabukning lupsiludi masagi mathauda mabukning sangna hona jaba imung manunggi makuk mata awat pa yang sinduna mensin jaba nipi yaman
ayuki amadi numidangi duk thangmai kattuna ishorbu ningjaba imung manunggi wairam sit sengba yamna kanjaba lu nana laijaba pamjaba laisabi amakha Kondolai nongma ayuki matamna laikai khulla sida haumin kaminarakpi mahaka yamna luna tinajari mama nabi mamingna laija kau laija kondolai hoigi mayumda laklam ayuki matam maduda korau hanma mahakpu khurumjana laiduk thaumai katnabagi-damakta sem saduna lairamki kondol matam maduda laijana laptakna kondolai nang lai khoiramlibra haidana makhol horakna lauraklan kondolai su mamit uisinduna mapu mahakta mapukning sena ningjaduna khurumge hek taubaga mamit khangpang hek pangthoraktuna changao shumangna ngakta phamu phidama lauraga ai lai khoirambasi haujillure lai gi thauram loyaduna mahaksu laiji gi manak tamna sangsinduna wari saram laija ai khoida ayuksida yamna nganna laklibasibu karitana si haibano natragana isam samna sung koithorak libra aingonda mukta hayudana hainu nokfeto laijana oi bema mi masari thaba ingkhang shubano makan manina ai khoiga se loina ma he kaw thokre ai khoina ga laktrabadi lakpi pote nong phadok lakpa si sumangaire wahang pahangdana maram laitrabadi lakpa yadaba si mangaire mi masadi ai khoidagi su hena sak phajabanina yamna sauthokhreba kondolaina amu is kosi ko laga wangang ba yamna hairamiko hoibema nang su khangni doni aigidi paba su ima su aina wakhal tarakpada amata lairamdre aigi haibu paba bu hek pokpiramba abok asiga nattana miro su laijade aina ge hek nupi oina poksalamle nupa masama oiradi phat phat phaudorakpasu yabani adubu yada tawribani nang saunuba laija yengutu asida laireba phi mayamse aina saba loiraba phanek phi ngaktani asise horendi ai khoigi nungsi kaithelda yonba chatlusi ado horendi kaithel polakta singju charusi ko nang yai ko asumna laija da hairam laija na mum makha tare yai ado suaduni ado aina khoida laklibase wa masu haigedana lakpani aibo hairoi sinane khangdeda nangonda paw ama haibiyo haidana mi yamana yamna kanna taksilakpa aduda aisi tafung khangdradana mana haiman baduda nungai mandradana laklibani nangi nungai ba pawse hekta tamloragedana haisira hairoi khangdreda ai sak phajaba kaise yadeko minaga yamna tanai kondolaina amu kaino nanga haidubu laija ai wakhal taba ngamsilaktreda nangi warisi aidi swai hek lawi koi thong amu haidrabasu sat hairo adugane nipana gi wari kati sarakanuko aidi talli hana haija horisini matangdu da laijana hoi bema ngasina nangbu laisabi aribini haiba mingthorado yamna pambraba kaino khangdemi ho makha laikai gine tamo tompok to mana ne nangse amuk ta haibiyo aina takpada loiraban duda aisu talli masada haisau haidana phana haibani una charaga haibani adu yaba kauba laiti madu masu aingonda hekta giri takpada amuk toiba aisi tafung khangdre ado nang yare na ai mangonda haikragi ko asumna laijana kondolaina wafamadu hairam kondolaina amuk makha taraklan aidi sungam hengamo ko nang shopsani laija aidi talli hairisini ko pharabasu phatrabasu mahak ai khoi laikai sida laimiнаrak libani ai khoina laikai gi ibung makni khanjariba aduga kamaina no aina tamo tompoka mari leina doise aidi yamna ikaije hairi siniko laija laikai sigi mamangda yamna ikaije
Pare, ado nang sunong paduk lakpani, sak ising saraga hankro. Nga sidi aina thongba ensang mahawdo iyeng khoba. Lai jena, kundo lagi wafam maduda. Makha amuk tari. Pare ne, nga sidi aina haiba wafam su nang nasana yaning drabanina, karidi upay lay. Nga sidi pajabina thongba ensang mathel lukoido, saraga yumda hanba tari na. Asumna, wafam madu kundo lay da. Hairaba matung nok tana makhoi ani imung adom da sangkhiram makhoi ani sa enchang saba loiraba matung wari asum saduna gondolai na phi saram aduga laijana gondolai gi mateng pangsin biram phi thumna langsak sak piram matam na sum hau khibana nungthil gi matam oirak gondolai amadi laija kaithel da puna ba phi phanek sing yomchen thupchin nura Makhoi nungsi kaithel da yolo na ba haidana pochai singado puna na ba thaurang tor thaurang pumba loiraduna makhoi ani yum dudagi thongal tamna wari saraduna phi singado puduna thok asum makhoi ani wari saduna lakpana nungsi kaithel yo kondolai amadi laija makhoi ani kaithel polakta sangduna phi singado P1B amada tingthokduna P singado yenghallam P1B nupi aduga gondolai amadi laisega wari saduna P singado yenglaba matungda P singado loina mag hekla hawrido gondolai amadi laija makhoi anisu P gi mamaldu lauduna mafamdagi thorakli aduga pofam amada amuk sangai hanubi amana singju bora yolam Madu makhoi ani sangsinduna abok aduga wari shari abok singju je shela sigi pibiyo ba ai khoi ani khaktani rok yamna sanbirakanu ko hanubi aduna ado na khoi ani nge hakti ngayo ko ibok bora se thadada ngai masi hek lau thabaga pirage phan thari badodi hek phamu koiroi asum gondolai amadi laija phandu da famlam aduga aboki singju adu bungaira ngaihak lairaba matung singju adu ahal oirebi abok aduna makhoi ani de piri gondolai amadi laija singju adu saringi matang adu makhoi ne lairiba mafam aduda nipa khara su sangsilaktuna makhoi ani da yam namunna mamit khana usitabagi mawung de ye aduga makhoi gi marak tudagi nipa mana lakna boy karem na boy wahai khara hairi sak phajabi lai sabi ani su singju sabi ramlia sak su phajai hai ba kari gai ge na min kari kauya lai sabi ani sibu min amuk ta thangje ge tana yaroi dro kai gai ye mata ausi ha ai khoi su pa khangni ha ai na no asumna lagiba pakhang singaduna kareum kathai na baduda gondolai amadi laijadi karisu haiduna tuminna aduga singju yolibi hanubi aduna sairaklam nakhoi bu kari sage na ngausinari banun he agi pot phamsida isam chamna singju sabi lai sabi ani sida natrabadi nakhoi nupi langna phamlai trabro kai kana ba ngausinari no nakhoi na tauri badubu isuwani si kai rangmani ne era hangau wei kai khangda ba singshidi chalu da tauru chalu mafam si kai thielni leira khulak ta tauru chalu shawkhat ta ba singshidi masak singa siga leisabi ka swilak na ri ne tanja da kundo leida ngau jaba pam jaba khoida jaba tompok laktuna kundo lei amadi lai jagi pambom tinglep laduna tauram liba kumhai adu yenglam adubu tompokpu kondolai na di laikai mabung magni haidan khanjari matang sana kondolai gi damak pambom tingbiduna mahaki damak lepiri tompok asinani asumna tompok na mamit khana yengduna wai khara hairi nipa singaduda aidi nipi singwu yamna ikai khumna hanjani nipi bu ngammi soli haidana yarani matagum
Wangang kamjaw huliba karem kathainariba singyu warayon phamasida nasana yaning ni yaning loisu khangdana mafam matam yengdana nupi angang da phasedaba wangang nawong na to utpadi remadane wa kaina rakani nipi lakna ba haiba se nupa ai khoi izat haiba masula haiba na khoi gi nawong dudi pakhang ai khoi si yam an thana yengna bagi mawong nida aduga noi si masu khango mabung amay sao na isa lani gi damak lai haiba si na khoi kauda fai na khoi kulla sigi masa su mande afama si thadok tu yam na thuna chat khosal natrabadi kaya nungai da umandre asum na tompok na makhoi da thina sai adu pakhang singa dur amuk tompok ta makha tarak lami ai khoi di khana bala ko na chadaba kai hai ni ai khoi pun he lak pada ai khoi mang si da lai sabi ani se lairam le adu da masak su ipa phajaram basida het na thaire ga sapado nungai tradana pakhang ama hai bo oi ro bani na langna jabani kai nangi na thau kari lai bage yam de kisi lai ko nangi na om de phare ado mang de le liba thongna phaba nang siek ke sek silo somi ai khoi khulla sigi masanati na khoi khulla sigi thangna ba khulla sidegi ai shabi ani asiga anubi asiga lehoro na khoi ai khoi nga sigi hallagi haina mamit khan yengol naga pakhang singa do check matang adu tompok su wa makha ta da khana saina ba pam da badigi tumina kha siktuna makhoi ni chat kheba du yeng khutum ta du lep thuna lew matam madu da gondolai amadi lai jesu tompok anupa singa du ga oina saunarak wa khanarak pa tare ya haidana makhoi ani su yam na pakhat na lep thuna le tompok na lai ja na khoi ani ai mang thadun sela sila ngasidi na khoi ani yumlum da halawbana pharan asumna lai ja amadi kundolai da wafamadu haira matu matang adu da kundolai ji tompoki wa hayadu tabada mapuk ning da phawrak pugum taw tompok punung sibagi mamiyam kundolai gi thamoi nung da adu matang du da di kundolai yengning ba saktam di yeng laba sungam jada masad langtak na duna leiram adu kundolai wakhal da khalai thawna amaga loina yeng da di mayeng laki haigan tompoki saktam maduda asum na matam du da kundolai mamai fat nong khalak tu na nung sin yeng lai kundolai mamon minok ama hai fetang nokam laga manbe lai jita ai khoi ani su sela silak lo haidun tompoki mang thaduna set matang adu da tompok kundolai gi saji mita gum laba mitien adu da mathamoida nungsi tena panduna lai ngai matakta kundolai gi mon minok adu maga hapsi lambadu da tompok su mathung marang haugduna mangduna hai phet wakhal lamada leptunu lehu tompok na wakhal lamada lai ngai tanja du da ta tompok sela sila o haidun laptak na laure asum na tompok su kundolai lai ji gi matung inaraktuna lambida sum lagi lai joy gi thongal yok selak lam matamadu da lai ja tompok amasum kundolai da asum na hairak lam ai su yum yaurabani na leheurage ta tompok kundolai se section na mayum phawba thinbiyu ko ai su sanglagi haidana lehur tompok amadi kundolai su makhoi ani wa langa amata nganga da tumin na lambi adu da dumukla kundolai gi mayum mapa yaw silaklam kundolai mata ang adu da mayum thonga yawga dawre mahak leihurage haiba wahai adu fawba hai sabangamdi tompok na kundolai gi wakhal khanbagu matang sana matam adu da kundolai da hai kundolai nang su yum yawrabani na thongal yaw silaklabani ne leho ai su salagi ka tompoki nungda karigumo khara haining na hairako wahai adu da kundolai na makha tarai phajana salu ko ta tompok ta nungsi na munna hai phet yangam laga changkar matam adu da tompok ti kundolai gi marau leiba mitiyeng adu da pungaw ngawradun mondrang amada thongal maktu da liaptuna lai
ikhang hangaudon makhongda tera kaksing amana sidotlam matang adu tompok karino minnaga khangsing singina tompok suwa khayam na nungain numit aduma mayum pangkri thangnaba numit kya yokta kondolai laikai khugi pukri asawara ising soklunabagi damak makutta sanabu lama paiduna sumlakam laikai dugi maunaha kaya amasu phizu phijam nuna leiramki kondolai ising soknaba thongrada kumthakri mafam aduda fi suduna leiribi kondolai bu kauraduna hairaklam ho kondolai idom cha kainoma haigi ado lanadi khanganu ko awu idom cha ado kari warino sase hairiba sibo tai kaisu nateda noi ngarang pawo matai ne adubu kamain tawribano amukta tamudana ado yungi thabak tawgadaba kayam lehauribano ne nangbo thabak pudi ayamba loisilamneda sak thonggadaba da mangairabani ibok tu madi yumda mathanta lehawbani thabak haibabu ibok iseba tawgadaba mangairi kondolai mauna haduda ngarang thokiba thaudok nipan hana karim kathaina na singju bora sharingaida laknarakpadugi matang hektam madugi matungda mayumda halakli kondolai asum tauna numit ado kondolai mayumgi thaba inkhang tawduna layam ngihak lairaba matung laija kondolai hoigi mayumda mama nabi aniga loina duna lakna laija sanglakpada kondolai mabokpu sumangdi iru mai thajaduna maboki seba tawribado laijana uri kondolai aikhoi la iye abok sibu ising asabnara lujariba sibo ado ngasi thabak ama salusi haidana hauba laklibane ibok iru jaba loiraga yungi thaba inkhang sing suloi silamo nanga sidi yagani ko aikhoi isi hoida salusi haige tawbani kondolaina ibema nangsu pura berani hi hana haiba sunati yungi tawgadaba thabakti mayama ma leiri hoini phare ado koinadi leirak loisiko aikhoi mirol su leijadi yum masidagi aina chathokhrabadi abok mathanda lehawgadoribani mathanda thanamlaga aina thenga yumda halakadaba matam kuina sangakadabado nungaida tawbanida ai abokse iru jaba loiselakigi ngehakta phamu asumna laija hoida kondolaina hairi matang aduda kondolaigi mabokna laija hoida ha nangbu laija natro nakhoi ahum koi thorak libra sumna sum lak libra ahal oibanina mana shakara tathiri nungsida isu singse abokti ahan oiselakpanina misu phajana iu udre na phange pangsilak ledo aigi isu asisu yungi honabade yamna wajarabani chak isinga sarak labrona khoibo ngasidi ai khoida saraga hankro abok ngasidi sara roigeda kona saragi ngasidi isi hoida kondolaiga punna salugedana lakpane abok wakhal nungaina layu ai khoi mayam lairi basidi nasu ai khoi mayam lairi abok na karigi wakhan sontha gadabano iru jaba loira matung thaba inkhang pumba loira dura mafi maro hongdok dura laija hoiga punna thongala dum horakla laija amadi kondolai mama nabi aniga punna makhoi mari lambida wari sa saduna lakla wari saduna lakpadi lambi tenseleduni masi hoigi mayum yaugadaba mapa naksilakla matamadu da laija kondolai hoida noi su khong na lam sang lak pagi waram lagan ado yaugadawre tu ada yum ama khak lairi base asini yak lairaba matu laija hoigi masigi mayum du thungum matamadu da laija masibu khoram hoise ai laija ne karai leige nangbo kaino kanam ta tholak tri basibo ai khoi se hoigi angang amata udine ngayhak lairaba matung masisu thorak laijigi masiena
Noi hoire ai di kana no lak tan kauri ba subo hai na pakhat lori ho ai shune maning lom da ensang khara asum tharam ban kundolai khoi ibi ama khoi ibi ama ni siri masak khangdi ado laisa imong da noi na phinaro hongdong na ba lamsang lak pagi warin ngak potharo lao aija amadi kundolai makhoi singa do imong da pushan ise pirol di hongdok laroi gi kuina laiba yaro ngasidi kundolai gi mabok to yumda mathanda lahawi masasu kaya ngam daban isi hoida kuina laigomchi haiduna khainaraga lakpani ado aikhoi itai hoidi udi aduga angang singdi karai sanakhage raijigi masina nakhoi na tai di thabak sa thokri angang sing lampak asum sanaba thoklang badaba mali ado nakhoi nge haktang lairamuko nong phadok lakpani nasi nakhoi sanaba nga hamata lairukhige saka sadaba yaroi ko koiroi hai khoi di kaithel yamna na nakhoi nge hak lairam asum haira dun masi do sak saroi ge hai phawbo yadana kaithel adom na chetok laija amadi kundolai hoisu imung sangno wari watai tauduna nokmina dun wari saduna liram matamdi phanayam na houjin numit asima makhoi laija hoigi masi hoida sakle nama charaba matum mayum lom da halaklam makhoi na sum lakpada numit adasu asum tapna ta khai haujikti mamsila matam maduda kundolai yamna mathoi wajera maramdi mayum da le hauriba mabuki khanbada aduga amana mahak lai sabini amarom dasu lakminari ba makhoi singa dasu nupi masangak matamadu da kundolaina mahaka lakminari ba mata singa da shumna khairami ai khoi khara thuna satna ba tawsi numisi summam ba hanjilakli ai khoi di amarom da lai sabi oi banina mina ukra basu khangkhra basu phajana ngangna biro haina biro lai sabina numdang amam matheng basida halai haina khini aduga amana numidang amam atheng badalam hangda kaida lakpa khaibasi yamna khudong thiningai oi ashumna wafamado kondolai na makhoi singadu da khaira wato makhoi mariado wariga amata sadaba makai hathu auto pakhat pa amaga loina mayum lom da lakba adubu makhoi lam sang lakpaga nupi zaga oi bani wa banasu hainingai leramdi shor mapi hon ma makai makhong thangduna makhoi mari lambi aduda sal ngaihaki matungda nungsi kaithel mapa yauri mafam adu hek yawbaga makhoi wakhal leitaram maramdi makhoi laikai khu yawrabaduda matang aduda laijana mamanabi singda hai kundolai aidi wabana loiri deibiyama nakhoi ani suwadro asiyadrehi khonga siloina popthokli Tanja sidani ising su yam na kaurang lakhiba makhoi singado mamit tag fauba pang mangam silaktrabat swai sidang hak ta phamsi se ta sa makhoi sing su yana aduna mafamadu da ngehak ti phamtharam kondolai amadi mamanabi ani yadusu wanaga wasilak padida ngayak pothabana pharagani khanduna nungsi kaithilgi mapado aidudan pothari bado ngehak potharaba matung makhoi punna amuk lakminaram aduga makhoi na khara lakpada laijigi mamanabi ani adugi mayum mapa yausilakli makhoi anisu kondolai amadi laijada yum yaure lehaurage hairaga adumak lehaure laija amadi kondolai makhoi ani tamak ngai haure makhoi anisu asum tamna lai kondolaina laija tamna muksatna lairabadi numise pura mangkibatare numidang mapung phano oisin khragani makhoi ani wang ngangna dun lakpana laija mayum yausilaklam kondolai laija da laija nangsu sanghauro aisu salagi kondolai mathanta mayum lambi adom da halakli asum kondolai ado mayum madom da mathanta ngai silakpaga yamna pakatpa akiba amaga loina dun laklam
Asum lakpana mayum yaugadaba khajikta ngai. Matam asidani numisu pura mamsilakhiba. Kondolai satliba lambi adugi nakalda asong mapa khara oirapna lay. Haiba mafamdudagi makhola ama khanghauduna tarakla. Makhola do prek prek lau ama mi setpagi khongthang makhol gumba tari. Tanja simaktadani kondolai su salambadagi tariba makhola do karino haidana khangboi kaiboi pakhatna. Mafam madomda haifet liaptuna mamae do onthokduna yengsiluri. Kondolai na yenglubududagi mafamdudagi tarakhiba makhola do amuk tuminna laiki. Kondolai su akiba phauramba singado khara phatharakpagum tawri. Matang aduda kondolai mamit uisanduna ingsa sur sangna mapukning laitan holi. Mikuk asimaktada asong amarakdudagi amukasu prek prek haidana makhola do hena hauna taba horakli. Khang prek khangna kondolai sor mapi honduna makhong thangsi thangamda mafam aduda lai. Amamba asong amarakdudagi soro soro kaigumba ama singna thoglakpagumna sutaw. Kondolai mamit kuptana masa phaw masileng mangamduna munna yengduna lairi. Makhola do mahaki maikai tam asum nakselapgum taw. Mina satpa lakpa manbagi mong sutaw. Nabising bising hauriba asong umarak adudagi haipet makhola masutay. Lep-liba khongphamdudagi khongkap amani yamna wana tung adomda kitang sathoraklam kondolai do. Asong mafamdudagi tapna sumak lenglakpado hengalakli. Mi yama leptuna laiba manbu urakli kondolai. Madu urubadagi kondolai mafam ado thadokduna magi angamba mapanggal putoktuna siengi haidana mamai launa laithorakpadani. Donglomdagi tap launa kondolai lengjumda pairakhiba. Kondolai ima haidana khanglau lau. Matam aduda kondolai ni yenglubadadi mamai mamit khumba mioi khara leptuna lairamli. Madu urubadagi kondolai mathuai hingnaba haidana yamna pakhatna kanna di laugsaban. Aibu amukta kanbiyo haidana aibu fakhidawre haidana. Kondolai na khonjel hauna laurakpaduda mamai mamit khumba mioi khara adugi maraktagi amana kondolai gi manak tamna sangsinduna mamai du kupakna thachilaklam. Ngashaidagi mafam asida short break tawna kondolai bu lumduna lairamli basi lai oiramdri mi oiduna lairamli. Kondolai kanna tharakiba saphu aduna laimai da mamai du upsinurtai. Nipa amada sangsinduna hairai. Nang aibu masya khangbra haiduna. Mamai da khumliba adu lauthokduna kondolai ya yamna munni yenga. Matangdo nipa adubu kondolai ni yenglu matamdadi atai kanasu oiramkili. Nungsi kai thielda mangonda laknaduna karen ka thayaduna singjo bora sari ngaida usilakhidaba nipa adu oiramki. Kondolai su khanglaki nupa sinamabu kalakpadagi magi punsibu manghannabu hotnabani haidani. Thaudok asi mahakna pumnamak sinmani haibudusu khangakli. Matam maduda kondolai asawba amaga loinana mamit khani yengduna nakhoi aigi phamda kari pambagi noina aingonda satliba nakhoina aibu namja nam theknariba sibu karino nakhoi karamba mino haiba ai khangli. Nakhoidi sadagi su hena sathiba saram satpa mioi ngaktan nasal nasi laitabagum aibu nakhoina numidang asida tawriba sibu karino aibu ngehak leita kupsen senaduna lairiba oire nakhoidi. Kondolai na mabu singnariba nipa aduda adubu numitto kondolai mahakna mathuai kanjanaba laikai tanaba laurabasu amadi mahakna sai nganglibado karisu kanaramdi. Nipa singaduna hena asawbangi mong tawat.
Mangna lau khongna kanbinaba ngang saklabasu laikai mina matang tanja sida amata taramdi. Kulla sisu yum lantak na tabaga oibani. Gondolai da tariba da sado kanana su ubikidre tabikidre. Laibak TV gondolai gidamakta lepinaba kana lairadre. Yumda lai horibi sholabi mabok natana. Aduga amuksu sholabi mabok aduna gondolai bu tirak pahaibadusu pumnamak arimban. Gondolai numit aduda mabu fabala ibani passing aduna kudum sannaba hotnari. Matam maduda gondolai mafam madudagi sentoraknaba hotnaki. Adubu hena mahakpu nathokpa ngamdanaba nipassing aduna pungkoi koi sinuna laikai. Pambai leitraba senpham leitraba gondolai magi yeknaba oiriba miyoi sing makuta taram. Asumna gondolai patraba minungsi yaudraba miyoi singi makuta numit adumatada mahaki punsi kangu takta mangba haidu tari. Ngasidi nangi lainagum laba nangi lainagum na thotlaba nangi sawong saban. Ayina nangi lai pum namak thakpa tare dana nangbu manghanba tare dana. Ayina nangbu lai supa loiraba matong ayigi marup singa sida ayina muk bakoy da langani. Aduga nangi na thwai masadu su lairam lenda ayina thabiragani. Ha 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 ha. Asum no padun gondolai da haira matong pirang tana loina na kaptuna gondolai na. Nakoi ayigi lambi thado. Karigino nakoi na koi sinuna aibu thamliba. Adubu pangna hairiba singado kanana su tabikidre. Mafam aduda lairiba mayam aduna karem naduna tansa aduda gondolai nipa mabu intoktuna sienge tawi. Nipa mana makuta paaduna laatuna intokre. Nipa singaduna mehaki matungda gondolai izan mathang lauro matong gondolai gi makukta saitup amana kantatuna. Mafam aduda mathwai sulaubiri. Asumna gondolai gi thawai yaudraba haksangado mafam dudagi makoina puduna lakre. Aduga amuk asiba haksangado kaidau sige kanbada makoi matha yamna sanarame. Makoi gi maraktagi nipa amana thangnarakpa tare asiba haksangasi phumjilasi haidin haigi. Adubu tanja asida phumnaba sem saba laibak amuk tauba haibado matang sadre madugi kutong saba layamde. Miyamna khangnaraktrine nongalaktrine asiba haksangasi athubada hundoklamlasi thanamlasi masinatana makhoigi lambi leitre udre haina su hainaraklan. Makhoigi aroiba warep amatta oina lepnaraba matungda aroibadadi nungsi kai thial adugi manat mapa amada asiba asi lotuna thanamlasi haina asong mafam amada mi uroidaba jaga amada gondolai gi thawai yaudraba haksangado thadaduna thanamle. Madudagi makoi punna mafam adu thadokduna yamna thunamak sinthiram. Asumna numit aduda ngaihaki matungda nongmadol thakiyatya pumba amuba leselna pungmam silaki. Maikai pumba amambatana pungkuk kupsinki. Nongmadol thakiyatya pumba madudagi akanba nonglai nungsit ama ikang khangauduna nong akhak arauga loinena nong susu taraki. Aduga amuksu akanba nonglai nungsisu sitkalaki. Madugi matam maduda nungsi kai thialgi mapa adu haiduda taduna lagiba gondolai gi asiba haksangdudagi ikang khangauduna mami samiyoi kayoi tauba karigomba amakak haugalakli. Angawa fijol masushi amadi samlang soizaina na sangna thadaduna samlang adasu jam law. Matam maduda asigum laba saktam madu mafam maduda le. Mami samigum angawa fijol setuna samlang sangna thadaduna leptuna lairibado gondolai thawai mirel oyoki.
thawai mirel adu nungsi kaithel mai kai tamna satpagum taugum paibagum na suto aduga nungsi kaithel gi manung tamna sankre nungsi kaithel gi sanglen manung dudagi gondole gi thawai mirel aduna thamoi songna tengtha na oine kap matam maduda kaithel sang manung duda nasumna nong akhak arau tano mai kai pumba nong mamit khak palaw kaya amasu khendum henkalai aing sabuki matam haibudusu mapung phan oirerban matam asimaktada nakala maromdana matam asida kondolai gi mapok ado masubu lakri mayumda hanjelakri basibu kari tawa yauraba no haidana yamna pakatcherami aing asid masuni pi halaktabagi mathwai su yamna wari ahingi matam maduda masugi wakhalda tumba yaramkhide kondolai gi mabok ado mitluda pirang iroinana masu masilda son sonun haijaki ngaijaki iboki kondolai nangbu asuk thenglaba ahing asi phauba halakriba sibu karigeno nangbu nasung namanabi singal loinaduna satkhraga yum masida asuk thengla phauba hanjilaktriba sibu aboki kondolai isu mafam karida laibageni abong na ahal oisilakpan pangal sonjilakpana upai laitre nangi khongol lirakadabasu ahing asima masunupi hanjilaktabagi awa saina kayaga loinaduna khanglamki aduga amaromdana numisige ahing asimaktada kondolai thawaido tompoki mamangda laktuna thokiba thawgak pumba tompoki manglanda mitmang magta thokugum urari tompok ado makhol hauna mathamoi sokna kaplam kapna tompok mikap thorakli mami pang thorak haigi kondolai haigi thawai makni khanjariba nangaibu thadokna mafum karida satpa yaroi aigi wangsigi pakum piramna satpa sungya yaroi ai nangbu nungsi kondolai ahing adugi manglanuna maram oirega khanghauduna mak mamit pang thorakuna kapliba tompok ado manglanduda ukriba singadu karino haidana mak mapung phana wakhal taraklaba matam asida khanjari tompok masildasu wahai khara choli ngasi aigi mangda uriba singasibu pumnamak oithokadrani masi ahal lamalna hainaba wahaida makumang haibado oiramganida ahingsi tumba yagadaba matri haibaga tawbaga ahing asi tum thaba yaduna tompokado mamit makumuk launa pangduna leire magi mamangda ukriba manglana dugi thawdoktuda hena ningsingduna uduna talairam mathwai yamna nungairamkhidi magi wakhaldasu nong hek ngalakpaga hayengdi kondolai hoida chattaba yade natrabadi mahak leitapam ama ikhang laroi haiduna khalam asuna tompok wakhalamada ahing adu lai matam asida khanghauduna nongsu kanna hena su thaba horakhiba aduga ngayaki matungda lepa laituna suraklamlaga amuk nong khara taptharakri thili oina surak matam asida shumanga domda nipi ama kappaki khonselama tongpoki napada tarak tariba khonsela sibu amukta fauba tadaba khonsel haina khalli matam asida tompok karino haibado khangdadi khanglage khanduna phamungdudagi kumtharak mana lairiba kamanungdudagi phaklang mayaduda naksinduna leiramki yaki matungda mapaldagi nupi ama kappagi makho khonjel tarambado amuk tominna laikri lepkhre haiduna su ngehak khatiwan ngehaki matungda amuk hik launa amuk makho thunga kaptuna wahai khara asuna tamlaklam
ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ngasi mahak na mangda ukiba sing masiga mapalda kaptuna khonjel da hairakliba siga dolagi khonjel manbugu matau matam maduda tongpok yumdogi mapalda thoktuna yenga sira haiduna fauba wakhalda mon khanra lei ashum tongpok na lei amuksu aibu kanbiyo ai mateng pangbiyo haiba khonjel da taram madudagi tongpok panthadana imung adomdagi mapalomda thorakli adubu mahakna mapalda thoglakpa matamdadi kanashu leiba uramkhini tanjado maktada nongshu yamna kanna chuthaba amuk horakli madudagi amuk shumang lomdagi nipi yamagi kappagi khonjeldo makha tana tarakhiba tongpok ti thong maya aduda khangauduna tarakpa khonjel aduda masadu akiba amusu phorakli thongchinpa maya amu yauna changsilak lamlak maraktuda mayek sengna uba haibadumadi saktamadu ukhidri matam tanja simaktada nongmami chuyamna kanna khagulomki akhak araugi mangaduda shumangda kundolegi saktam manba ama leptuna leibado tongpok mami ado singna yengdun uho madudagi tongpok akiba amusu masada phaurakli nang kanano maduda leplibado nang kanano tongpok na khonjel hauna lao matam maduda imungdagi magi apokpina taraduna sinthorkla ibungo kaidawriba no hinga sida nangbo matam si yamna thiengni lao sangsi lao ima khoi suma ma tolsida hanagumba ma lepu aina hoksikta ukhiba magi apokpida mang ukhiba mangna thingnakiba wari pumnama takiba khonjel adugi maramdasu hairi liri madudagi tongpoki apokpina masabu imungda pusindikri numit adumasu haukri ahingadu tumba yadama makai mama masado wari linaduna laya tangi ayuki matam asida kondolagi yomda laikai madomcha khara pi ashaba khara lauge haidun lakla laikai mausinga aduga makhoina sangluba matamdadi kondolai ngarang satkibadagi hanjilakri numidang asi yumda hanjilakidri haina laikai mausinga aduda tamlaki kondolai mabokna madudagi laikai mausinga aduna laija hoida chattuna unadano wari sai matam maduda laija kondolai halaktre haiba paudu tarubada yamna ngai sumna laija madi laikai mausinga aduga loina kondolai hoida laktuna kondolai gi maboka punna kari taushige haidan wa tanaduna lay ashumna kondolai halakhidabagi pawasi laikai khumiyoi pumba tari madudagi numit ado kondolai gi yom maduda laikai miyam punduna thawdok ado karamna thokhibano laijada yamna kupthan hangra aduga laikai miyoi singaduna laijana tamliba wafum aduda yamna samam naram aduga matau karamna thigadabano haibusu laikai khumiyoi pumba matha shanari laina bu sielibra natragana kamdauribano khanbada numit adumak tongpoksu kondolai halaktabagi pawdo maksu taramki tongpok tariba pawase asumba paw oirigadra haidana kondolai gi mayumda hathu na lakla kondolai gi mayumda changluba matamdadi laikai miyam punnuna lay matam maduda mahangna sangsinduna kondolai gi mabok tanglangi wari pumba asengba asumba oirambaduda tongpok yamna nungairamkhidi mathamo yamna kairam wakhal lamra tongpok ngihak tauduna lay matam maduda laijana tongpokta ta tongpok kaidawrabage haiduna masada makutuna thengduna kawra masad mareng baladuda thenglak tunu kaur tongpok shu
ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯉꯛ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯅꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯉꯥꯎꯁꯠꯅꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏ ꯈꯔ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯍꯣꯠꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯪꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯪꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯜꯒꯨꯝꯂꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ
nasak ado yeningde nanggi nasak ado lekai miyamsi ullaganu hai tompokpu khul lekai sirigi tanthor maraibak fabana tompok ado su mahang asing ba sum mangang laba sum mahang tauri ba mong matawodu di kanana singdor mathwai makti kanjana ma khulasi thadok na chakhira 시기 이로이나 곤도라이기 아시바 학상으로서 마타오멍한 방토 마두기 마동 마담 카라기 마동 농만 놈이 농시가이 티엘라두다 포디온비 이마이벨 카라나 마코이 마시엘 뿐누나 와리 사나라 라이 기드라비 곤도라이기 마람다 마담마두다 이마이벨 싱가두기 마락되기 아마나 와품 아마 호도라키 Lai Kidrabi Kondolay mahakim miha asiri yamna nungaiti yamna nungsiwa ni nupi masyado amoy gitompok hayri ba di pa masyado na mawong di iman hek mandangay itayek tasya na mana halago hundok po oiram nida na ngamida ko ontong na ngakre madubo lay kay miyam siyang na hat pa yada bara hayba nida karam masyayag tabo kuldagi siyan kriba no kangaw kidreda ko ontong na sakre ay di 아무나 무하이리 오 파라바니 라이카이 골시데기 탄토 크리바도 미한 뿔가 토 크리바도 아이코 이디 따바가 옌바 하이바 남자로이다 마시데기 마얌 토락드링이 떠락드링이다 탄토 크리바도니 헤나 파라바니 하이엔 워팜 밤비 싱가도 낭네 쇼나리 아두부 곤돌레이 시 크리바시나 가리고마 아짜우바 아홍바 항악바 아키바타나 달라바 마옹아마디 오이락가더리 하이바시 마코이 가나나수 캉바 칼로바 타우브나티 potpam pambi imaibel singladuna laikhidrabi kundolaigi matangda wari watai shanaringai amadi tompok mihatpudugi maramda ngangnaringai serakta karomdagino khangdi nasolnaba khonjelno taasi tafam khangda adubu hairak liba wahayadudi miyamadugi mafamda khanganingna phongdoklakpugumsudawi 단자 시막대더니 강호우드나 거리기 마얌나 라나 파우 샨독바노 나코이 아시앵 마람 싱가두디 강라브라 아두부 아이디 마람 뿜발로이나 강 아쇼므나 나소는 권지엘라마나 마얌 와리 리너리바 싱가두기 마락다 야옥시락람 마담마시다 라이리바 이마이벨 싱가도 가돔드기노 하이바 강호우다바 권지엘라마 따락바드다 가왕 아마드기 아마다 당악강악 잉 mayam ingang naduna yengduna lainaramki madudagi imaibel singado matamani mawongamani haiduna kannaduna wafum ama fawba hawdok naduna numit adumadi makoi gi yongadaba potsing yonduna lainaram numit asimadi kaithel pamba yam nanganna sulwasinduna magi mayumda hanaki 아숨나 가이티라두다 토키바 타우독 싱나도 와리 파우 뿜바 쿨레이 가이 뿜바나 따나라키 아두가 마탐 카라기 마뚱다 아숨 아무 하이나라키 농시 가이티엘다 보 레이바 락바 미오이 싱다 가이티엘다기 레이루라가 할락바다 가리고마 간다 탱나맘나 할락바 마탐다 가리노 하이바 캉다바 마미 샤미곰 샷키바고 탱나바 야위 하이드나 아두가 아묵쇼 아숨나 농시 가이티엘다기 potpam luraga yonba loiraba matam mayumda halakka matamdasu karigumba ama inarakpa manbagi mawongda kayamasu tengnaki yengdi yengthuk luragana kanama te hek leiramdaba masigum labat thohaidaba thaudo kayasi kaithial pot yolibi imaibian singamadi ahallaman nupi angang singda yamna tatpana thokpagi pausu tanaraki 아시고마 더욱 싱아시기 마뚱다 바오 아마묵 따라거리 레이카이데 마얌 분노노 워리 샤네랭아이 나가올리기 동다기 니삐기 콘젤 만바 아마헤헥 야옥실락부금타 아숨네 레이카이 콜라시다 얌나 또이나 마람차드나 토락리바 오이락리바 마얌 싱아시 가람나 오이락리바노 하이든 고기 알라멀 싱나 와 따나바 타오람 아마수 방톡람키 아두부 쿨레이까 야두다 마얌나 캉나라바슈 마두기 마람다 토이나 가나슈 티갓누바 마두디 타오키리
Numidang wairam mamsilaka matamda ay khoi laikai nungsi kai thela sida nipi ama he kakpagi khonjelsu tai thengnai haidana laikai mioi singnasu pau amuk mathang tamnaraki adubu mayek ama iseng sengadi sapsabadudi karino haidana khangdi kanano su khangdi haiba simari matoinarabani matam khara haukrabagi tungda 곤돌라이기 타와야도나 당나바 굴라마다 아목 야카이락라보이 마코이기 핵군 당나바두다디 오이도이바 굴라두다 후이가 야무네쇼 공목이 마고 수타이 나시 미당이 놈이 아시리 아두가 후이싱아도 곤돌라이기 타와야도 마미따 우바다기 깝두나 락두나 공바 아숑마숑 hengalakli Numit aduda atiyadagi nong mamit khakpa lawasu hawraktuna nonglay nungsit kayamusu sitpa hawrakli nonglay nungsit marak asida nongsu yamna kannasu tharaklamli asumna kundolay hoygi hek tangnaba kollasida ngasiga oiraklibang ngongmato nonglay nungsit marak asida kundolaygi tawayedo angawa fijolgi masuna masada layting Masamana sangna thadaba manba mawongda mamayadusu luktharap tawduna khulladugi lambida chatpa hawrakli saphongba hawrakli matam maduda lambi mapalda hawriba upalamadi warak ukhong singnadugi maraktagi nonglay nungsit aduna humbagi makholsu hainingai leitena akibagi masak ama oina layawna humli hai aduga 곤돌라이기 타와에도 람비 아두기 낙다 락람리바 람비 람상 아두다 타와이두나 아마다 아쉬움나 곤돌라이기 타와에도 윰마마기 통가다 리앱두나 레 마담마두다 농마미 수야암나 카플라우부터 호라기 마두기 마둥다 통가알두다 곤돌라이기 타와이 미리엘라도 윰마두기 슈망 여우신기 하이리바 윰마도 가나고마 미오야 막기윰 아두부 미오야 두디 아타이 가나 슈나티 마담마마다 곤돌라이부 마늘로 싱두나 하티와 니파두기 윰 누밋 아시마디 니파도 마윰다 마돔 레이람티 마시기 단자 시막드다니 당나바 윰로 나바다기 후이 아마 얌나 칸나 공락히 마람디 곤돌라이기 타와에도 니파두기 슈망다 lep두나 라이거도 후이야두기 마미따 우바나니 아묵수 마피 사둠 따누 후이야두 깝 윰마두기 마농다 라이리바 니파도 윰탕나바기 후이야두나 칸나 콩나 라오나 깝푸기 마콜라도 마학슈 타이 마사다 하이나다바 가야슈 폭람 니파도 파몽도 톰람마다기 하우갈락두나 마기 까마농두다기 통나오 항독도는 이행락람 마바다 숀다 통나오도 항독루바 마tamda 마코이 수망 마야이다 니피야마기 몽 만바 akak arabugi mangalduda haipet ubugum tawri matam masidan nongsu amukke hena kannasu thaba horakhiba sumang mayai sida numidangi athengba mi kanasu thongadraba matam masida kanagumba amal lieptuna lairiba sibu karino nipigi phibam sumali haidan yamna munna yengduna leiramki thongnawodu hangtoklagani pado asumna ngayak thongnaw mayaduda yengduna leiringai tanjasida nong mamit ado amuk hena akhak araugi mangalga loinaduna sumangduda lieptuna lairi kondolaigi thawai masak saktamado mapung phan uhallarani madudagi amuk angakpa amaga maya launa kathoktuna mami sangna yengduna leiringai tanjasida lieptuna khaglokliba nongi akhak araugi mangaladuna kondolaigi thawaido thongnaw mayaduda amuk phat launa lep salakani thanglep hekta liepka leirapani matam masida nipado khangpare khangna thongnaw mayadudagi senthore yamna thunamak pakhatna magi phamungda chongkhatkre khalliba kangkhal manungdudagi yamna pakhatna thongnaw maya somda munna yengduna lei matam masida suramba nong adusu ikhang he khangawda bamakai chap hektamak lepkiba
Silamba akan ba nungsit adasu nungsit nungsa lepagum lepre. Nipa adugi lairiba kaduga thangnaba phaklang maya do aidani nipi ama khangaudana khangau kablaktuna shatpagi makhol amasu taba horakle. Nipa do ngasidi masado kibana khainingai leiramdi. Mathamoigi mihuldo dang asum song. Kappa makhola do muksap lep aduga amuk khangkak hekablakpa makhola sin oirakle. Mahak ngasai kabak hangtok tu na lehawa thongnao do hantak ti mathantak sabak phakai hangdorakle. Masha mathanta amuk su khangpre khamli ni pa do. Masam mana yung khatpa makai kanna amuk lawrakle. Nang kanano kari pami haidana mikop asi magtadani. Magi thongnao do amuk gam launa makhol thong lonsin khiba. Madudagi nipa do khangduna oi ma haiduna khanglaw law. Tawfom de khangda mafam sidagi senthok haiba sungangda tumin amuk lei khre nipa do. Mahak leiriba yum madugi thong ado mathanda ko haiduna mapala somdigi thinba horakli. Matama sida nipa do masado kibana haifam tahom khangdaba haiba do oirabani humang masa pumnamak pungchok. Matama sida ni khangauda thong maya dudagi nipigi khonjelda asumna thong ase hango natrabadi aina nangi nathwai lauragani thong ase yamna thuna hang haidna khonjela si hairakhiba. Nipa sitai dubu mahakna laiba kadudagi tapna thoraktuna yamna kina pakatna asum lagi. Thong maya adudan liaptuna lai. Matam masida mahak wakal lama asum tauna khalak lamki. Hai mahakna takiba khonja akhak arawgi maraktuda mahakna saktam ukhiba dubu masibu oiram dawriba jatla haidin singnaba supok lai. Matam mamada mahakna hathiba kundolai mi hathina hathiba do khangning hekning singlakla. Amuksu masibu kana oirigaba khanna lairingai thong maya aduda khudak adumaktada thong ado wakhal oi degai siramdai wakhal mangi haibaduni masana khangna thong ado hangtuk loi. Lairam liba phibam maduda amuksu khangpre khangna laimai da tusinna kanna lawi kanano haidana thong maya aduda phingau she pini piyama mamai non thaduna leptuna lairibado tasengna ure manak aduda masakti sengna ubadi ngamandi. Nipa aduna nang kanano aigi mang sidi lepliba nang kanano amukasu haidam. Madudagi shamlang marum maduna uramdaba saktam madu nipa aduda mamai haigallaktuna yenglak-lami mamnada sangtrip panglaga. Mahakna munna yang selubada kondolaigi saktam madu magni masin maya imu musyan mamakai ngaurunaba maithong puna mamangda mamai asauru thangdoktuna yenglakkhibado. Ashimak oina nipado lambi lamang amambaduda kana laibagi aibo amukta kanbiyo haiduna mayum masomdagi mathwai khobagda haptuna kanna senthoraki. Asum selakpana kondolaigi thawai mireladuna su mahaki mamangda shap tingna leptuna leiramki. Mahaki mamangda akiba saktamadu lepaga leirambaduda mahak selambadu shap leplaga pakatpa amaga loinana nung akhak araw marak aduda nipado mafam adudagi nganduna amuk selaki. Asum selaka matamda kondolaigi thawai aduna nipadugi mamangda amuk sapting na lepli kada selabasu awangda selabasu kanadre mamang magtada thabat hatuna hekta lairarabani. Nipado pambai leita kanna lawi nang kanano khangde aigi thawai de kanbiyo haidana. Adu mahaki mamangda lepliba kondolaigi thawai mirela siri masi lengdaba makai musin muraba maya masin manu kathoklaga ngauru naraba mamai ipak paklaba maithong aduga ha haidana. Karisu thausadana taibang mathwai laurage haibagi matago khangna nokliba. Masigi nipado maktung haifet han
nakal oyet yengduna kaptuna yamna pakatna nakal layriba lamhang adomda amuk sherakli asum shelakpada lambida ma khudi thijuna amuk tushalli tanja simakteda nipa sigi mamangda ngasai matawadu Kondolegi thawai mirial du liaptuna leiramli khonjel thokna hauna noklamki thawai mirial adudi apin mahaki laman khumba ngamlegani haibagi matagumna nangna matam mamada aiba mi hathi na hathi bagi laman ngasidi aina nangbu shu laga singlagi nang sen pham leiro kanbi na ba mafam asida nangi kana shu leite ngasidi nangi aroiba mikupni yamna pena nokladuna midiyeng khana nupa adu de yengduna lay nipa adu gi khawri sharamado khangawduna pai silaklaga kondo layduna met khudak asida nipa adu gi mangak samcharamado khudak asida kondo lay gi makhut aduna phakai khawri sharamado phaklaga nakalda uncha sadongado langthokri makhawri sharamado de e pri ka mafam adu maktada nipa adu hoi mai lauduna adumak aroi be hep tankre kondo lagi thawai su mafam shida mitna ku pada mangkre numit asi ma hau khraba matungda matam khara leiraba matung atheng manumi dang amada lampakta pakhang masa khara punnuna lei mafam maduda makoi mayam sayu hidak thaksha duna leiriban matam asida makoi mayam ado wari ama hauduknaram nipa mana ai khoiga yamna luna chana tinaramba itau lakpadubu matau karamna kanana hatkibano haibasu haujik phawba langla langjing su amata khangba ngamni kamdau kribano madubu matang asida thakshar ka matamda maksi hektamak ningsingmatpa makhoi masel amanasu masa gi mot kaya pongdok natuna wari kanna sanari matam sairak asimaktere makhoi ne lairiba nakalgi tunga shomdani miyamana konglei tuna chena chatpa manbagi mawong shu amuk tawre lampak tu da tariba una singa dusu miyamana chatkibagi makhol su thokliba madudagi makhoi sanaramba wari pumba leptuna haushiki makhola mata khibado kadomdano kanagumba masu ashomda 탈라가 시엔 기박없는 우이니 하이나든 고행 여행도나 lay ngayhak asum na makoy ni yengbada kana su uram khidi madudagi makoy maselamu hainari karino da mafamashida layriba si ai koy natuna kana su laytene ato aduga karaidigi mi laktoino ashi kem khallunuda hidak thakshi kanade hai se haijillu nungaire loire ai khoi kem khangdi hairishinigo asumna hidak lamthak thakpagi wafam odo oina haina khraba matung taramba makhola dugi matangda loina kaungna khiduna amuk makha tana hidak yuodo thaksha bhoramni madudagi makhoi nisagi mathau mapung phana tawraktuna pulliba maraktudagi nipa man hairi kaino ai khoi natana kanam shulaiti mafam sida aduga kaino ba shwai shida mi shatpagi mongda amuk tawrakliba sibo amasi hekta yabra haibnida tawrakanu hairi sinigo ai hawalaklabadi kayana seisharo haidun hidak pulda ngauraga hairaki tanja simakteda khangauda makhoina pulliba maraktuda nungjireng sai silaki khudak adumakteda khoi punna hawgat naraktuna launaraki kanano migu sitriba siba thoglaunari lairabadi ai khoi imangsida migu sittaba saradana madudagi amuksu matama sida ikhang khangauduna makhoina pullibadugi manatta hauriba uja ureltuda paliba mana mayong punglibado mathannata kanna sharik nikpigum nikhalakiba madu urubadagi makhoi pumba hidak ngawbodo hanaraktuna ujautuda yamna munna yengamki asumna lairinge matam sidan makhoi masada akiba haibadusu pokpa horakiba madudagi amuk makhoi liaptuna lairingai tanja simaktida nipa magi tunglomdagi
mananggal asida khupang na thajelakpagum tawrki nipado laimaida onduna tusinnuna tai makhoi punna tung handuna yengthoklamki adubu kanashu laibari udi khangawuduna akanba ipul puba nungsitki sau makhoi lairibadugi masada humsilakhiba ipul mayamaduna mamit pangba ngamnakhidri matam masidan makhoi masel amana amabu unakhidaba hidanglaga ngawani koilau lauduna makhoi masel tau haiduna kaunari tanja simakda makhoi laibadugi hek mamang makida masakti mapung phana lakshin madi ngamdaba nipi ama ngauruna ba fijol selaga leptuna laiba makhoi punnasu mayek sengbo sengdaba ure aki pakat pa amaga loina dun launa dun mafam asida pulap lainaramadi mai kai sena ba hawri makhoi loina kaina dun lambi ani thokna senaki asum selakpada pulamba kharadi mafam karomda senkibano haibado khangri makhoi punnuna lakmina khiba singadu kadomda satkhabagi haiduna yengna lairi akoibaduda asumna lairingi mikup asida lambi maya adomdagi lambi nakalda hauriba wa pami kaya adugi marktagi khanghauduna watolado haitharakuna makhoi gi mamang makteda tuselakhiba khoi khangboy kaiboy kapngang-ngang makhoi masel itaw husikidubu kaino wa sibu kari matawno hayan makhoi amana ama yengnaru matamda mapung phana wa si tekuna tutharakpa oiramki makhoi ni lairi mafam asidagi khara lapthokna taw hui kayasu mamita lai ubugum makhol lang khong kappa hogalagli huina sum kanna kappa khongba hogalakpaduda makhoi masada akibado hena mathoi hapugam tawari adubu mafam sida asumuk laibadi yadabanina makhoi kina tapna lambiya somda lagpa hori khangawduna phingau shepi masamana sangna thadaduna makhoi ni lagliba lambiya dugi nakalda mamai du nakalamado onthoklaga leptuna leiramkiba illiba phingaudusu nungsitna homada phara hairi lagliba nipa singado kina ga lakpan madugu ubada khangpre kanna launari matam masida makhoi gi mangda leplibi ni piyado atai kanasu oiramdri mamai onthoraka matamda gondolai gi sakpham ngauruna ba maithong masil maya musin mun makhoi da hakthengnan uhallari makhol thokna pulliba nipa singadu kap launa dun sengi taw adu makhoi masel senba amatta ngamkhide makhong maklak adu thakniktuna makhong thangba thok maramdi gondolai gi mapangan kallaba thawai mirelasina makhoi singi makhong mukhut adu mafam asida ipha phajilanduna thamlai tanja simaktade thawai mirelasina makhoi amana amagi mangaksam makhauri adu paina hanun kanna mena hankiba makhoi kanna law khongi itaw haiduna amana amagi mangaksam adu yamna kanna menari masana makhoi mataw amagi mangaksam paiduna masu hotnarabasu ngamlam khiri mafam adu maktada amana amagi makhauri saram methat naraga mafam marang khangna makhoi singado aroiba oirani asumna kundolai thawai mirialduna mafam asidagi chingmang mangkhre mahau sagi mawong nattaba oiramliba tawramliba pomna maksu lepkhre amaromdana ngasai lambi haidoraktuna lambi koingauna duna selakpa nipa kharado pukri amagi mayada asum kanna selakmaki pukri mapalamada amu makhoido sor thabet honuna yamna sangna hatu pakhat poi kaibo selakpado wahanaraduna pothaduna laimki aduga makhoi yamna pakhatnaduna selakpada matau kharadi laktabaduda yamna ngaknaduna laktriba adugi maramda wari sanari khoi punna matau karamna kainaribano hai khoi punnadi mafamdudagi kinaduna senthok minarakibani pharedu ai khoi kiduna selakpada mangnaba oiramgani tanja sidan laptakna nipi yama fingau shepiam
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าดันยามละตาบดให้นรวยเดบบีมองกันนกละดันมาคอยในไหลบดุดลักน้ำมันเนียงลักปุกตาวรักเลยมาทำมาสิดานิพาสิงห์อมุมาฟังดุดกี้เสียงเกตาวอดุบุมามังดามาคงมาคุดฮัจินขีบะดุกุไหลริบนิพาสิงห์สิดาจูชักมานันทุกเลยมาคอยนะอดุมเสียนบะหายนันขันนขดเนรินีพิงเอาเชปินุปิยดอาชุมมาชุมมาคอยยิมันอักตำนมาเลมเลยมาอีดมาคงตาเดบิมาลังปานตาวน์ไปสิลักเลยชักตำมาดูอูรุบดกี้อาคีบะปักปักลอยนะดุนกับตุนมาคอยสิงห์ดูลาวน์รักเลยไอ้คอยว่าอามุกตริกันบิโอไอ้คอยว่าอามุกตริกันบิโอหายมิคุกอาศิดานีพิงเอาเชปิยดมาคอยยิมามังมักตุดามาไม่มาปัจจักจานเลียบตุนเลยกันคิดนิพามายามาดูมาคอยในเลียบอีบคงพัมมาดูตรงอาชวมดาหันสิหันงำดาเสียนสิเซนงำดามาคงอีพาพาจินอะไรรำมาดูข้างเอาดูข้าจิกทัดรักกุมตาวนิพาสิงาดูมาคงพัมมาดูตรงอาดมดาคงพัมอามันอิสุฮัลอาดูมาคอยมาสานะตรงอาดมดาคงพัมฮัลลิบดูมาสานะหันเกียาวนะหันบริโอยรำคิดมาคอยดีเสียนะบุคคลนะบันคนโดเลยทวายมีเรื่องสินะคงพัมสิงาดูหันทานโอยรำคิดนิพาสิงาดูไกลนะไอ้คอยคงเสียชุมมาตุ้มตาตรงหันดูนชาลีบสิบไอ้ไกลโนมาตาวเลยไอ้ไกลโนมาตาวเลยหายดูนะลาวนรักคิบมาคอยมาดูอิเชียนเสียนะมาใครมาเรียกตลีตลีตาวมาคอยอาชุมมาชานะมาชาตรงหันดูนะอาชุมมาชุมเช็ดปนะปุครีไหลริบมาปาดมดาตรงหันดูนะปุครีมาปาสมดกุมท่าบะเขาครีมาทำมาสิดาคนโดเลยทวายมีเรื่องละดูนะเพียนะมงอนนกอามนกนะนักคอยชงอาศิดีนัทวายมังบัตารีมาทำมาสิดานิพาสิงาดูคนโดเลยสักพัมมาดูอูรักเฮียนะดงกับดูนะไอ้คอยบามุกตะกันบิโอไอ้คอยบามุกตะกันบิโอหายดูนะไหลหังเอาดูนะมาคอยมาชาดูปุครียดูดาลากดูนะสิงทักฮิรังมาทำมาสิดานิพาสิงาดูชงมาทวายทารีखुदा अदुमक द इराक नदुना कुंदोलगी थवाई मिरेलदो हाउजिक्ति मपुंग फाना महाकना खुमनिंग लिबा लमनदो खुंबा लोइरदुना मफम सिदगी मांग्री असुमना मतम खरादि हाउजिनख्री मतम खरा लैरबा मतुंगदा पाव अमुक हाइनरखि नुंसी काइथेलदा नुमिदांग अमम अथेंग मतमदा निपी अमा तेंथाना ओइना कपगी खोंजेल ताबदा नत्तना काइथेल पोदियोन बिसिंग पोट योन बा लोय रबा मतुंग पोट लोय सिन बा लोय रगा काइथेल दुदगी थोकना रखपा मतमदा काइथेल मनुंग असिदा मी अमा लैबगु साउम अमुक फन अदुना काइथेल असिदा थोकलिबा मयाम सिंग असि करिनो हाइबा तंग ताबा अमा खंगद्रगदि पोट योंबा फंबा काइथेल लानुना चटपा अमत्ता ngamnararoi haiduna khulladuda ngangnaba henkalaklak masigi matungda kondolai hoigi mayum mapa landuna shanaba matamda fauba yum maduda kondolai hinglingai matamda phi sabagi makolgum haugiku tatna tai hainaduna khullei kayaduda lairiba miyamna ngangnarakpa shaurakira kondolai mabok adusu masugi mithi sadana sikibagi mawong matawoduda ikuiduna taibang pal thadokraban makhoi mayum mado hausikti kanasu laitraba itak taklaba yum haibado oiduna te lairaba ashumna nongma laikai oiba miyam punmagi mitpham ama khak pangthoklam maduda khullai kai asida aki yakhang thoklibasi ai khoi punna karino haibado khangminasi amadi laitin khoiramduna punna pangthokminasi ungsi kai thiala sida amaibi oiba thauram amakhak pangthoksi haiba warep aduda miyam pummadu yanari madudagi nongma numit amada amaibi laitin gi oiba thauram amakhak pangthoklamki thauram madu haudring matam sidan nungsi kai thela somda akan ba nungsit kaya masu sisilakhiba madudagi nungsi kai thela sida nungsit kaya sisilakhiba kai thela sidadi lai khoiram thokpagi miyam di tillibani thauram madu shu horakli amai biaduna ashumna lai gi thauram madu horaka matamda nipi yamagi thawai mirel mamita uri
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯥꯐꯝ ꯁꯥꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯀꯟꯖꯥꯎꯕ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯅꯈꯤꯗꯦ, ꯐꯝꯁꯨ ꯐꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯆꯪꯕꯤꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯎꯔꯥ ꯋꯥꯔꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯪꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯖꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ
ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯁꯛꯆꯔꯒꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯎꯅꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫